Baa mukasuiknyo tu, ibu bapak-bapak, takuik ka Allah ko kito dekati Allah. Iyo nah? Nah, jan lari dari Allah. Akhirnyo awak lari dari Allah. Sumbayang indak, zikir lah perek, Jumaik lah batutuik. Jadi, bah, makin murka Allah ka awak lai, mamak jo bapak. Iyo, Bu? Kalau lah murka Allah, mak, labiah babahayo pado ko lai nan didatangkan Tuhan. Ambo lah bilang apo, Bu, patang di kampuang Kek Kanang. Alhamdulillah, tetap ambo pertahankan Jumat. Lai ado SMS atau WA. Ha, model ko kini ko, model ko, model ko, model ko, model ko. Ko baa kali Jumaik bangko? Ha, ko Jumaik jo nantian ko meh. Kato eh. Sabab, nan Jumaik ko urusan kito dengan Allah. Iyo lah, tolok dek ambo lo. Ko ambo surang jo nak Jumaik, ambo manangguang. Tapi kalau ambo ko yang mamantikan Jumaik, ambo yang batangguang jawab Jumaik nan banyak ko. Ayo lah, tolok dek ambo lo. Akhirnyo, alhamdulillah, di Guguak patang mak lai ka Jumaik kami. Barang musajik di Guguak ampek, alhamdulillah, ndak ado ndak Jumaik ka ampek doh. Musajik Pasar Surau, Simpang Padang, Kanang Ampek, masjid, anu, Kanang Ampek lah. Ukuah, Masjid Ukuah, Padang Lapai, kami tetap melaksanakan Jumat. Ha, jadi, ibu bapak-bapak, nah, di siko kito batahan lah, bah, doh. Ha, jadi, ibu bapak-bapak, kito teruskan pengajian kito. Ha, Nabi Muhammad ko, mak, nyo masuak ka dalam biliak. Di dalam biliak, mak, dikana-kana di, dibaco-baco suratan iduik sajak saisuak sampai kini. Dikana-kana diri, pulanglah puruak kapado asa. Sabalum mato terpejam, Nabi Muhammad mambaco doa, mak, di rumah Umi Ani. A doa nan dibaco dek Nabi? Bu. Oh, mai. A doa nan dibaco dek Nabi? Ah, ko bunyi doa, ya. Ko Nabi lalok di rumah Umi Ani malam 27 Rajab, inyo sadang dikaja-kaja urang kapia. Bismillahirrahmanirrahim. Ruh alam bertubuah, langkokkan nyawa, dirikan tubuah. Samaso Adam ditampo Jibrail, rumah Basir sindiran kaco, tampek Muhammad bamain-main. Tidua aku mangadok kiblat, barakat kalimah la ilaha illallah. Tangan dilipek, mato dipejam. Lalok Nabi. Takalok Nabi. Ko doa, wajar urang kafir di lua ndak talok mandanga. Kini doa dibaco dek Nabi. Ini lepek dah main tu. Tu sagalo nak dapek. Paniang lah bagai, sagalo nak dapek. Tanyo ko ndak? Tanyo ko ndak jaleh lah. Ah, tu, ndak amak pa doa tadi tu. Batunjuak dia. Iko lalok mamak di rumah, do dambo, baco tu. Bismillahirrahmanirrahim. Ruh alam bertubuah, langkokkan nyawa, dirikan tubuah. Jambo apa tu kancang baco. Ah, ayo, wah, kakak deh. Simak sajo mah apa lai. Ruh alam batubuah, langkokkan nyawa, dirikan tubuah, samaso Adam ditampo Jibrail. Rumah Basir sindiran kaco, tampek Muhammad bamain-main. Lalok aku mangadok kiblat, barakat kalimah la ilaha illallah. Piciang tu. Salam. Kalau baniaik buruak urang ka mamak, ko ka malapeh ko koa. Kalau ndak kanai, mak, ndak babagai. Ndak bagai kalau mak. Ambo yamin tu. Mak baco doa tu manjalang lalok, jarak-jarak sapadi virus corona jo mak ndak kanai gitu. Jarak sapadi ya. Itu jarak mah. Jarak sapadi, ganggang sapadi. Ndak ae. Ditembak nah mak di urang, kalau ndak kanai ndak bagai. Tu jaminan ambo tu. Insya Allah, nah jadi kito baco doa. Taruih, Bu? Taruih? Takalok Nabi. Dalam Nabi takalok gadang, parentah dari Allah ka Jibril. Nan kato Allah ka Jibril, "Ya Jibril, yo. Sekarang anda turun ke permukaan bumi." "Ada apa, ya Allah?" "Muhammad hambaku sedang berduka. Jiwanya merana, batinnya tersiksa. Dia sudah kematian istri yang tercinta, tambah pamannya. Kemudian Muhammad itu dikejar-kejar orang kafir. Tolong, wahai Jibril, turun, hibur hati Muhammad itu. Tenangkan jiwanya, gembirakan hatinya. Bawa Muhammad itu raun pada malam kini. Bawa Muhammad tu keliling-keliling. Bawa Muhammad itu, wahai Jibril, menembus langit tujuh pangkat. Bawa Muhammad itu mampir ke surga. Bawa Muhammad itu mampir ke neraka. Wahai Jibril, terakhir Muhammad itu tolong bawa menemui den." Ko sayang tu nah lah kabake junjuangan kito. Sadiah langsung dihibur. Yo, Mak. Mama jo Papa ko sadiah, sia nan ka mahibur? Umai, kok sadiah, sia nan ka mahibur? Tangih sia ka mambujuak, sakik sia ka maubek. Lalok di pondok buruak sorang, takantuak elo lah banta, litak tanak lah nasi. Nabi Muhammad tu nah lah tukang itu. Jibril ko patuah. Mandangakan perintah mandat turun dari Allah, Jibril langsung tabang ka surga. Ngeng! Tak! Ha. Tibo surga. Diketok pintu. Tong, tong, tong. Salam. Waalaikumsalam. Kaifa haluk ya Jibril? Kato malaikat Ridwan. Ada apa, wahai malaikat Jibril, datang ke sini? Dijawab dek malaikat Jibril, "Wahai malaikat Ridwan, iyo, saya diperintahkan Allah datang ke sini, bahwasanya nanti Muhammad akan mampir. Tolong surga diperindah. Tolong bidadari berhias." Sahinggonyo, Pak, Bu, malam 27 Rajab, malaikat Ridwan ko sibuk mamparancak sarugo. Dihiasi. Bidodari disuruah bagincu taba-taba, babadak taba-taba. Nabi Muhammad ka tibo. Bidodari ka tangah ikong nan 7 Rajab. Macek bibia. Katiak bagiannya seperti. Atu Nabi Muhammad ka tibo. Lah sudah lapor ka surga, tabang ka narako. Ngeng, ngeng, tak. Tibo narako. Ketok pintu. Tong, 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 tong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaifa haluk ya Jibril, kato malaikat Malik. Wahai malaikat Malik, iyo, saya diperintahkan Allah ke sini, bahwasanya nanti Muhammad akan mampir. Tolong azab dipasang, neraka apinyo tolong dipagarang. Sahinggonyo malaikat Malik ko mamak jo, Pak. Malam 27 Rajab tu lah mamompa api narako. Sahinggonyo api narako, Pak, malam 27 Rajab tu mangkapopong kato. Pakiak urang manusia, Pak, Bu, alah Rabbi manahan azab. Malam 27 Rajab, Ibu Bapak, dinampakkan ka junjuangan kito. Ado lah baliak narako, baru tabang ka parmukaan bumi. Ngeng, ngeng, ngeng. Kue maninggi, we mangada, tabang manyisi-nyisi awan, manajun lansuang ka kota Makkah. Tabang ka suok, tabang ka kida, tabang ka ujuang, lalu ka pangka. Namun junjuangan kito tak bertemu. Ndak basuo Nabi Muhammad tu mah. Dek karano ndak basuo, lapor ka Allah. "Ya Allah!" "Ya Jibril." "Di ma nyo Muhammad tu lalu, eh? Ndak basuo dek ambo tu." Nan kato Allah, "Wahai Jibril, yo, kalau anda pengen mencari Muhammad di mana tidurnya, caliak cahayo yang mamantak dari nagari Makkah. Nyo tembus langik tujuah pangkek sampai ka tiang aras. Engkau iriangan cahayo tu ka bawah. Di ma cahayo tu abih, mako di sanalah Muhammad lalu, eh." Dicaliak ibu bapak-bapak dek malaikat Jibril, Satantang nagari Makkah, Bu, tantang rumah Umi Ani, manembak cahayo tarang tadi. Tabuak langik tu sabagai model sinar laser. Diliang cahayo tu Jibrail ka bawah. Batanang-tanang Jibrail mailangkan cahayo tu sampai maleset. Batanang-tanang. Batanang-tanang. Tatumbuak di latuak Umi Atikah. Dia buka tu. Rap! Atok tabuka, nampak Nabi Muhammad ko sadang lamak lalu. Nyenyak. Tamanuang Jibril. Onde-onde. Muhammad. Badan bacayo, ha? Tabuak langik dia. Nabi Muhammad ko mamak jo papak tubuah bacayo. Yo, Bu. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Cahaya junjuang kito bagaikan cahaya matahari. Cahaya Nabi Muhammad bagaikan cahaya bulan. Cahaya Nabi Muhammad di atas segala cahaya. Abang dahulu mangko ikamai, takabia awak sumbayang, bacahayo tubuah Muhammad, ka ateh langik lalu mambayang. Nah, turun Jibril, diambiak Nabi kito nan sadang lamak lalok. Oh, diambiak Nabi Muhammad nan sadang lamak lah, dibaok turun ka ateh. Kama turun, Bu? Ka ateh. Ndak ka bawah doh, kalau mak turun ka bawah. Tapi kalau Nabi awak ko turun ka ateh. Ko aneh salah milik ko, Bu. Ka ateh atok. Nah. Baa mangko ka ateh atok dibaok? Ndak pakai jendela ko rumah Umi Anik lai. Ndak pakai pintu gadang, samo jo rumah kito jo, Bu. Tapi ado rasio, hikmah yang terkandung, mangkonyo Nabi ko dibaok turun ka ateh atok, Nabi Muhammad ko ka mambaok agamo Islam. Agamo Islam ko agamo nan tinggi ko, Bu. Al-Islamu yu'lu wa la yu'la alaih. Barang mulo Islam agama yang tinggi, tidak ada agama yang mampu meninggihi agama Islam. Mangko dibaok Nabi Muhammad ko tabang ka ateh. Tibo di orang-orang, mak. Ngeng, ngeng. Tanti. Caliak jam Jibril. Pukua 10 lewat 10. Jibril caliak jam. Ha, mak lah caliak lah, lamo lah sudah. Perintah kana, perintah tu nan lah dek malaikat Jibril, Bu. Ah, perintah tu nan lah, wahai Jibril, yo, tolong Asra dan Mi'rajkan Muhammad itu jam 12 ka ateh. Dima urang lah bi lalok, jan tahu manusia agak sorang. Jangankan orang lain, keluarga Muhammad itu jangan sampai tahu bahwasanya Muhammad itu di-Asra dan di-Mi'rajkan. Dilapeh junjuang kito ko, Pak. Tatagak di bawah. Tak. Dinyalang carito. Tibo di lua. Malam 27 Rajab, rundo di kalangan Islam baduo. Yang pertama Hamzah, yang kedua Ja'far. Urang baduo ko mak ditugaskan di kalangan Islam untuk ronda. Kenapa demikian? Karena akan terjadi pembunuhan, pembantaian, mangko ditugaskan di kalangan Islam baduo. Ah, urang nan baduo ko sadang jalan bajalan, nampak Nabi Muhammad ko sorang mandiri ma. Bajalan Nabi sinan sorang. Sorang urang baduo ko. "Hei! Muhammad! Kama yang malala. Ai lah malam, ha. Pukua 10, ha. Urang kapi manjadi lai, wah. Pisau kapak labiang di tangan urang ka dibunuah. Jangan lah, lai. Nah, pai kami." Jadi urang baduo ko mamak takuik Nabi ko ka mati. "Eh, Muhammad, yo. Jan malala, malam kini samo kami ni." Jadi, Pak, nan kato Nabi ka Hamzah. Hamzah ko apak Nabi, Ja'far saudara. Dibaok Nabi Muhammad ko lalok, Pak, Bu, ka Ijik Ismail. Bu, kama dibaok, Bu? Ka latak Hijir Ismail. Di ma lataknyo Hijir Ismail? Di samping Ka'bah. Ah, lalok Nabi di tangah tu. Bilo tangah. Hamzah, Ja'far. Nabi maadokkan nan gadang, mangalakang ka nan ketek. Hamzah apak jalannyo, Ja'far saudara jatuahnyo, maadok Nabi ka Hamzah. Ah, hikmahnyo, Pak, Bu, Nabi Muhammad ko maadok ka nan gadang, mangalakang ka nan ketek. Ah, hikmahnyo, menghargai orang yang lebih tua, mengasihi orang yang lebih kecil. Kalau awak salaku umatnyo, Pak, Bu, harus juo maikuik Nabi awak. Sebab kecek Nabi, "Man lam yarham saghirana, wa lam yaqdir kabirana, falaisa minna." Siapa orang yang tidak menyayangi, tidak mengasihi orang kecil kami, tidak membesarkan atau menghormati orang tua kami, maka lepaslah orang itu daripada umat kami, ni kecek Nabi. Ka nan tuo awak ndak hormaik, ka nan ketek kito tak kasih, mangko lapehlah kito di umaik Nabi. Kini ka banyak urang nan takato, Pak. Taratik jo majilih nan lah ilang, elok jo sopan ndak tabao. Kacak langan lah bak langan, kacak bati lah bak bati. Mamak diajak diago batinju, ayah diajak ka laman. Baa nan kancak diang, pado mamak ko. Tu urang kini, Pak. Yo, ndak ado arago marago urang kini, sagan maragan tak ado doh, Mak. Urang saisuak ibu apak kalau mangadu anak gadih dakek mamak ndak takawa. Kalau kini mak dakek mamak kanduang, dijatuahan anak gadih. Ui. Nomor HP baca sakali. Dakek mamak lah. Ko saisuak jan cubo-cubo lai. Kini ndak ado lai, Mak. Malahan dakek mamaknyo mambawa urang gadih ndak ado lai malunyo. Akolah zaman kini ibu apak wajar tu nan lah berang. Arago maragoi tak ado, sagan manyagan lah ilang, lelo tong, lelo, anu, kampuang, lelo jo sopan, taratik jo majilih, ndak ado. Yo, Mak? Ibu, anak-anak generasi awak kini paniang lah mancaliak. Ndak ado. Jadi, ibu apak Pagaruyuang lah tapanggang, ibu apak, sakian tahun yang silam, rumah gadang Minangkabau di Pagaruyuang, ibu apak, kebanggaan Sumatera Barat. Dipanggang di api, ibu apak, ndak talarai apinyo. Wakatu Pak Sadik Pasadigo yang mamimpin Tanah Datar. Ambo nampak, ambo di video tu. Pagaruyuang tapanggang, taisak tangih Pak Sadik. Ah, tu, Mak. Sabalun Pagaruyuang tapanggang, ibu apak, oh, baringin gadang di tangah kota, Batusangka ditembak patuih. Jadi, ibu apak, beruntun musibah di Tanah Datar ketika itu. Baringin gadang ditembak patuih. Minangkabau tapanggang, ibu apak, rumah gadangnyo. Apo hakikinyo nan sabananyo? Di lahia rumah adaik nan tapanggang. Nan batinnyo mamak jo apo? Minang tu nan lah abih, tingga kabau bagalau di tangah padang. Minangkabau, Minang abih, tingga kabau bagalau di tangah padang. Caliaklah generasi awak kini ko indak takatu parangai. Iyo, Bu. Jadi Minang tu lah tapanggang, Bu, tingga kabau lai. Oh, kok yo, Pak, yo, baringin gadang di tangah koto, ibu apak, ditembak patuih. Niniak mamak, ibu apak ni ndak salasai lai. Nyo amuah ibu apak, dek kepeang dapek anak ko parakan bialah binaso. Tu kini. Anak ka mangi baco tu ah. Yo ndak? Asa paruik kanyang lah, pitih banyak, bialah anak cucu ko taniayo. Ah, tu kini ibu apak, ado lah patuih ibu apak tu. Ah, nan baringin gadang. Jadi, ibu apak, ko lah ibu apak, alam takambang jadi guru untuak pangaja badan diri. Lamo iduik banyak dirasai, jauah bajalan banyak diliek, di sinan lubuaknyo pangalaman. Ko lai pandai baraja dari alam, Pak, banyak alam ka dicontoh jadi guru di awak. Yo ndak? Cuma urang awak ko kan namo mancaliak ati. Di baliak musibah tu, ndak nyo caliak ibu apak apo yang dikehendaki Allah.